Тапталлаах оскуолабыт 115 сыллаах юбилейынан 1970 сыллаахха Ленин 100 сааһыгар бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Биһиги бу сыл 23 буолан аан бастаан оскуолабыт аанын сабан барбыппыт номнуо 51 сыл буолла. Ол эрээри ханна да сырыттарбыт, биһиги оскуолабыт туһунан наһаа сырдык, сылаас өйдөбүл хаалар. 1960-61 үөрэх сылыгар бастакы кылааска биһигини Петр Васильевич Толстяков, Ирина Петровна Ефимова үөрэппиттэрэ. Начальнай кылааска оһоҕунан оттуллар мас оскуолаҕа үөрэммиппит. Переменаҕа Фекла Ивановна Слепцова балалайканан оонньоон үҥкүүлэтэрэ, скакалкалыыр, шахталаан коридорга ыллыы-ыллыы хаамарбыт. Уолаттар саблалаһа оонньууллара. Петр Васильевич кылааспытынан элбэх сыаҥканы бэлэмнээн оҕолорго көрдөрөр этибит. Саас 1961 сыллаахха космоска Юрий Гагарин көтөн, сатаан өйдөөбөккө уһуннук халлааны көрөн турбуппут баара. Бэһистэн ахсыска диэри кылаастарга саамай күүстээх састааптаах педколлективка үөрэммиппит. Оскуола директора Гоголев Николай Михайлович этэ. Математика учууталларынан Иван Михайлович Прохоров, Анна Григорьевна Алексеева, изо-черчение Виталий Васильевич Сипсев, история Роман Романович Абрамов, Джо Яковлевич Данилов, химия Тамара Григорьевна Мордосова, биология Акулина Федоровна Филатова, физкультура Егор Михайлович Пефанов, ырыа Екатерина Николаевна Татаринова, география Майя Михайловна Ионова, саха тыла уонна литературата Святослав Тихонович Макаров, Гаврил Гаврильевич Власов уонна пионер баһаатай Августина Федоровна Клакинова үлэлээн ааспыттара. Кылааспыт сүрдээх иллээх этэ, араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттарбыт, күнү быһа оскуолаҕа, куруһуоктарга, секцияларга дьарыктанарбыт, киэһэ дьиэбитигэр сылайан кэлэр буолар этибит. Элбэхтик оройуоннай уонна республиканскай күрэхтэргэ кыттарбыт. Тохсус онус кылаастарга биһиэхэ эдэркээн математика, физика идэлээх Белгородскай областан Шеховцева Нина Ивановна кэлэн кылаас салайааччытынан үлэлээбитэ. Билигин сааһыран олорон көрдөххө, көччөх гынан көтүппүт оскуолабыт олоххо бэлэмнээх гына иитэн таһаарбыт эбит. Бары араас идэни ылан, ол идэбитигэр достойно үлэлээн билигин пенсияҕа олоробут. Күндү оскуола администрацията, оҕолор, выпускниктар, эһигини оскуолабыт 115 сыллаах юбилейынан 1970 сыллаах выпустар ааттарыттан өссө төгүл